Dragi sugrađani, poštovani gosti, dobro veče i dobro nam došli. Hvala lepo! Veliko mi je zadovoljstvo što mogu da vas pozdravim u ime opštine Mali Zvornik i da vam poželim toplu dobrodošlicu na manifestaciju koja već godinama predstavlja ponos našeg kraja. Ona je više od događaja, ona potvrđuje da smo ljudi puni duha, zajedništva i ljubavi prema prirodi i zavičaju. Hvala vam što ste ovdje i što zajedno stvaramo posebnu atmosferu koju ova manifestacija svake godine donosi. Želim vam prijatno večer i nezaboravne trenutke ovdje na obali Drine gdje život ima poseban smisao. I proglašavam manifestaciju Drina i smisla života otvorenom. Hvala vam. Dobro večer, još jednom svima dobro došli, želim da pravu večeras. Ajde, kaže ovako! Ne biste meni besedili, nisam glupača za tvoji svini, kad me prevariš na prvim skoštem, pozdravi se sa životom. Samo reci, moli si i odmajmo me.